Ya Ṛebbi, ad k-dɛuɣ s ṛṛeḥma-inek i iwessiɛen i kra yellan, s tezmert-ik s wacu tqehhreḍ kra yellan, s lqudra-inek s wacu tɣelbeḍ kra yellan, s lɛezza-inek yifen kra yellan, s leɛnaya-inek s wacu tḥerzeḍ kra yellan, s lbaraka-inek i d-immaren ɣef kra yellan, s tafat n wudem-ik ara d-igrun deffir kra yellan, s tmussni-inek i d-izzin i kra yellan. A bab igenwan d leqwiɛa, ay amezwar imezwura, ay aneggar deffir ineggura, a win ileddin tiwwura mebla tisura, suref-iyi. Suref-iyi a Ṛebbi ddnub i tekksen leqder. Suref-iyi ddnub i d-isrusan ccer. Suref-iyi ddnub i sserwalen lxir. Suref-iyi ddnub i ḥebbsen ddeɛwa. Suref-iyi ddnub i d-ittawin lebla. Ya Ṛebbi, ya Ṛebbi, ma xilla n ddnub i denbeɣ, anaɣ d leɛfu-inek i imeqqren. Aql-i refdeɣ-d ifassen-iw ɣer ɣur-k, zik kan ara ṭṭmeɛ lmumen. Mlan-ay a win iṣelḥen kan, kečč i d aḥbib-is, i win iswaɣen, ma ur terḥimeḍ ara kečč i menhil d bab-is. Ya Ṛebbi, suref-iyi timezwura d tneggura, ayen ibanen neɣ ayen yellan s tuffra. Ya Ṛebbi, sekcem-aɣ ɣer lǧennet-ik, lwaḥid lanbiya, d ṣṣaliḥin, d ccuhada merra, s lbaraka-inek a bab n leɛfu d ṛṛeḥma. A Ṛebbi, qbel-itt fell-aneɣ ur ɣ-ttḥeccim ara.